alamdang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui, O ka Pathen. Loupi kasai, lamdang kasai, leipui dan le ka ngaito in, zia tiang ka tun theina Lalpa nang jal ahi. Keima hatna ka tun jo ding, ka phat jeh a ka chan jo ding bangma umlou. Bang ka he hem, O ka Lalpa, ka insung mi bang ahi a, bol hi aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui, O ka Pathen. Loupi kasai, lamdang kasai, leipui dan le ka ngaito in, zia tiang ka tun theina Lalpa nang jal ahi. Ebenezer, zia tiang ka tun, loupi kasai, lamdang kasai, leipui dan le ka ngaito in, zia tiang ka tun theina Lalpa nang jal ahi. Pathen loupina chang tahen. Ka pah. Sentil apa chung Pathen puina jal in, chung le chol kal a mi bang la hung piang in, sing sung mi doisahna hung jang in, chun le chol kipana le limna pen nahi. Na kiang neina hung vangphat lang, Pa malsomna hung jang in. Na laigil a ka cha le nao dong chate toh, Christian insung nuam tak siam ding, chun le chol a sing sung mite doisahna toh ka hung thao e. La toi don lai ni phatchom ngaina in, thiamsilna le sing sung mite a dingin, theitop sopan la tu chanu noi um, sing sung mi kipana le choi hoi tu nahi. La kiang neina hung vangphat lang, program ei sukpi ting tu, chutah a mi hung khom te ho jouse, alen pen a kipat a neo pen, naosen a kipat a atek pen chan, na leng u chungin lunggil takin Pathen minin kipa thu kahung gen ahi. Chun, tuni hun program hi jani hun teng khan le ka nervous nai poi. Jan dak 12 vel kipat a khan lungthim hung boi pan ta ti mai te, imut thei louna bou kahung um a. Ahinla, hun hung la sao pong katin, kan kipa thu gen hi ka pi takin insung program hung hi tak jikin insung mite, ka nu ka pa te chunga hi kipa thu gen sen lou hi ka ba, ka neo a kipat a, chu, Amang chu bol jou lou kisa ma leu le, kei a dinga chu alul talou. Jitang muna ka ding thei hi amau ji kahi ti kahe, ka kipah e. Chun, Happy ahi, ka min sak nu dan a hung ki introduce ta. Happy chungin ka kipah, ka Happy ahi. Chun, tuni huna hung thei lou ka pute cheng cheng, Sikkim lama umte, chun Aizawl a ka pute ahi uva. Leng u chungin ka kipah ahi, ka neo a kipat a. Tu tak mai, happy tak mai a ei le ki enkol ahi. Ka gen sek a, insunga, o sanga ei kihou kha lou ahi. Sika chun, ka chanaute, ka insung mite chunga ka kipah tak zet a chun, ka pate, ka pa lal, ka pa neo pen, ka he chun Manipur a ka pa lam ahi. Leng u chungin ka nu neo te jouse. Kipana, kipa thu gen sen lou ka ba. Ka pute, Pu Khai hi, Pu Khama, in lama, Manipur lama Pu Manga, adang, ka gen khel hi um nge nge, hi ka gak zik thak ching. Chu amin hung sung ka ti, ka gen khel, alom khak tak hi le le, ei la hethem in tin. Chule, tu hin tun tu, chutak mun a hin, ka u Kap um thei a, u Sang um thei poi, ahinla, amau le hung pang thei leu chu u to mai la, sum le pai haksat to. Naupang school kai lai te hi uva, ni hi uva, naosen to haksa, u Johnny te le hi uva, hung thei poi, ahinla, ka pa neo khan le, ka hung thei lou kha la thaset lou titi, thasetna ding bangma ka nei poi. Kipana ngon in ka dim a chun, pasal ka doi tel ka gen nia, pom haksa sak vang u, kipak taka ei pompi u, ahung pan tak tak u chun ka lungthim hi kipakna na dim a, ka kisonpi mama. Abul a khan chu haksa sa thim u hinla. Society a, ahilou le khotang a khan, kei a ding a kha, meithal chang le pongam te hi ti ka he, kichen tak zet a, ka kipah ka he. Chun, Heni te, in lama pat a, ahung gui gui te ho hi uva, ahung thei lou te hi ta leu. Ka u te ho, u nu chun ka kipah he. Chule, chulam kha ti khan lam in ta, tan tin, ko chum, taxi pi, ti mai tiu, taxi pi, taxi pu te le, ka neo lai a, kipat a pauchapna ei la he, ei la he sek te kha le. Heni, adang dang tu a um ta lou te hi le a um nalai te. Jingkah devotion jouse a pauchapna ei la he jing sek te ho chung khan le. Ka kipah, ka Pathen minin kipa thu ka gen a. Amaho pauchap pehna jal a. Ji dinmun a hi tung ka hi ti ka he, tu ka dinmun a hi um ka hi ti ka he jikin, Pathen minin, kochum mipi te, chutak a hung khom te le, ahung lou, ahung pang thei lou, boina jeh a hung pang thei lou te ho jouse chungin le kakipana katahlang ahi. Chun, i viltu Pastor Reverend Pu Ngei le program chanchin kisem a kipat in, kipak takin, program goptu dinga got ahi a kipat in le kipak takin eipompi ka, phunnoina bangma umlou a, hung phal takin ahung pang a kakipak, ama chungin le kipak thu kahung gen a, Kochom Khanglai, KKP te theina jouse a bangkim a pan hung la te ho jouse chungin kakipak hi ti khel in tu kathugen hi kipak ngon hung hi ding ahi. Bang hem, keu insung ka fel jou pouva, che suk che tou ding hitale, taivel na ding tale, apoimo um dungjui khan Khanglai te kanganse jing a, bikin a le, bikin chei ding hitabang le, ken ala bol jing u ti ha kinganse top jing kha hi, insunga va en kai ding napi in nganse thei in aum u ka sung mama, kaloi kapai te ho, kaseppi te ho jouse chungin le kakipak ahi. Chun, jitak muna, Zillai Shillong Block a pana kipakman te vang eivak piu a kisung la um kasa la, hung Zillai jong um thei te ho chungin le kipak thu kagen ahi. Chun, insung toi le chan a kimang nu le pa te ho afel khop mai u, kisung la hi um hel in aum a, akifel jou pou, amau felna jal a tuni program hi kimangcha ahi ti kahung tahlang u ta. Chun, kanao teni, kei kasopi kati kapa neocha te ho, Thangboi le Baby le Manipur pat in ahung guigui u, kei kakineina ding ziakin amau chungin le kakipak a, Vanglen hi ahung thei pou. Chun, ka mou, Mou Nunthar ahi, Manipur lama mou hoifel ahi khalou tampi um ding la hiuva, amau teni hile ka insung boi veng vong kal a amau tenin theitop suah a ahung te la hupik jel u, achungun le kakipak a, bang tik lai le, kapi damlou lai hitale, kapalen damlou lai hitale, bang tik lai le ahung huptu ala hiuva, achungun kakipak ahi. Chun, tuni program a dinga sum le pai kithopi tampi um ui ti kahe. Chun, anchang a te, thei dan dan a kithopi te ho jouse chungin le kakipak ahi. Chule, kaseppi, eimi INAD department, ka department ho kipat a hung te ho, eihung up te ho chungin Pa Haolam le colleagues te ho jouse chungin kakipak ahi. Chule kaloi kapai te ho chung tan le kipak thu chom in gen katin, program a pang dinga got a um, puitu ding U Peklen ahi. Chun adang dang te ho akigot in, kipak tak mai in, gotna te pompi u, eihung suhpi tinpi u, aleng u chungin kakipak a. Chule, tuni hun a program te hung kisem lim lai kipat a, insunga kagen mang theilou chu, kapalen toh kapi ahiuva, eidampi nalai hileu chu kipak mama diu le chunglam pat a amaljolnau eibuk jel e ti kahe, chuti chun, amau tuni hun a hin aumlou hi ka feel tak jet ui ti, kochom mipi ten la het ding kagingcha. Bangkim a vaihomtu, bangkim a eikaihoitu, amau kha lou hileu chu tusang hi fel jo mai thei program hoi mo. Ahinla, tua aum ten eisempi koi ka oimo pon, ahilou le kahom thoi katina hilou in. Amau hi la um leu tusang hi fel le hoi jo a program hi ala kigong gal jo mai thei ti chu kavan gen thu ahi. Chun, kaloi te het thei dingin, yo tawa gen katin. I'm really grateful for your presence, especially Grace, Larry and Deepika. And also, I'm really happy to be able to, like, to have this opportunity to stand here and call out your names. I am very happy that God has given me this opportunity. He's given me good health, He's given me a good family, and that I'll be a part of the new family. I'm so happy to have you all. Also, my friends, my colleagues, I'm grateful for all the contributions that you have made in the process. You know how hard we have worked, how we have been running around the whole town of Shillong for searching rooms. These three were the ones who accompanied me for checking out the rooms, you know, these Deepika, Lani and Gracie. I mean Grace, yeah. I'm so grateful to have you as my friends, yes. And with that, I think hichan a chun ka cover soh thou in ka gingcha, kin le mol a ka hung sem list chu hi ka gel khel kha ka um ahile, ei hung ja thu pun lang. Hil, a gu kin in hil leu chun dan le, a vel a kong gel kit ding in ahi tin. Hichan chun ka hung jo ka tin chule, thilpeh neocha cha ka vak pe u ta. Amasapen in lasa dinga kichil te ho hi chun vote um te hi thil neocha cha ka vak pe u ta. Tangval Samuel Thangloi in lakpeh le kipa ko na. Chan, nungak Thimpui. Ama hi hello tampi um ti hi uva, ka monu, her cousin eh. She's my sister-in-law's cousin. Hoi tak tak. Jong sakpi ko ka kipa ka hung sa tua, ban hung sa ding, Pi Jami le kipa ma ding lam pi le. Ahoi tak ngai ding hi ti, kinepsa a thim. Chule, mimal takin khanglai, ka khanglai chanpi te hi, khanglai, chapang cha hi leng le khanglai ti dan leng chu ka musit ta di ka hi jeh in. Thilpeh neocha ka vak pe u ta, khanglai loi upa te la ka ha um thei pen pen khat in hung la leu kipa um le. Ken chu Grace hi vangpha kasa mo, loupi tak le ngaina taka i thah thei u hi jeh in, Pathen jong ka, Pathen koma kipa thu gel joi ding un. Ka hung la sak ding hi, nidang a le kana sak sek. La chu tampi a um hi, hile le, jeh a hi ka inkol uva ka gel u le, ka dei penpen u hi jeh in, ka hung sa kit ding ahi a. Tamin chi tan boi ti lai.